Kakip phunkip in TCP thawngpang an zohtu dawtmi u le nau nu le pa hna TCP thawngpang chimnak in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan thawngpang chimnak cu kan thawk cang lai. Tuzaan ah thawngpang chim ding cu keimah Mai Gracie Sianghlei Dim ka si lai. Hakha Rescue Committee HRC nih eidin a harsami Hakha peng khua 41 caah facang tun 764 an bawmh hna. Innkhat ah pi riat lawng a ting ciomi zong an um tiah thawng kan theih. HRC nih khuami inn dawng zoh in an ṭhenphawt hna. Cun a tingco cio ning in khuami nih anmah tein an ṭhen ṭhan. Cheukhat khua cu inn thum ah facang tunkhat lawng a tingcomi zong an um. Cheukhat khua cu innkhat ah tunkhat a ting ciomi zong an um tiah khuami sinin thawng kan theih. Mawṭaw lam le sarkal lam a awn lo caah khua in Hakha tiang an ke in an phorh tiah kan theih. TCP nih HRC hlumi facang hlutmi a rak chuahtu khuami cu atu bantukin biahalnak kan tuah hna. Keimah ka min cu Biak Kung a si, ka khua cu Farrawn a si. Inn khat ah ti riat cio. Si, voi khatnak a si. Pasarih kan si. Kan khua hi satuk mi cu Pathian zaangfahnak in ro lo le lei ti ti cu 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 tam. Kan ke lawng te kan ra mo kan sai kan cu kal khawh si. 60 kan si. 60 te kan si. Cu atu an cun tikhi cun lei cu Nan lam hi ta nan co pah ma si nan ram pah ma Lam ni kan remh me mi nih ṭhan kan remh kho lo. Sakir kan zong kan kan tuah kho lo kan kan bang te Phaipha A tun 10, Phaipha B tun 15, Zokhua tun 20, Bualtak tun 20, Hmaikhah tun 30, Cingkua tun 20, Nipi tun 15, Mangnu tun 15, Lunghnam tun 8, Leipi tun 20, Lungkhin tun 20, Phaizawng tun 30, Lungrang tun 30, Lungtar tun 40, Maukhua tun 3, Hausan tun 15, Buanlung tun 20, Dongva tun 20, Vanmualthar tun 15, Loklung tun 40, Chuncung tun 50, Tiphur tun 30, Rinte tun 5, Rinpi tun 15, Hranhring tun 15, Haiphai tun 5, Hairawn tun 15, Hniarlawn tun 30, Nabual tun 20, Phai tun 15, Haita tun 15, Kepo tun thum, Dauchim tun 15, Faron tun 15, Fiarti tun 15, Surkhua tun 30, Sakta tun 20, Khuapi tun 20, Vanhat tun 10, Aive tun 10, Sumsi tun nga, a zapin tun 764 a si. Facang hi a chuah rih lomi khua zong an um tiah kan theih. Camp ah a um lomi Hakha khuapi chung eidin a harsami zong bawmhnak an pek hna. Khuapi chung in Sangling Boarding School tun nga, Dawrthar tun 300, Pidawta tun 200, Khuathar tun 200, Khuahlun tun 50, Dawrhlun tun 50, Cawbuk tun 80, a zapi in tun 800 le tun 80 le tun nga a si tiah ṭuanvo ngeitu sin in thawng kan theih. Rangkun ummi MBDA Maternal Blood Donor Association nih August thla ni 25 ah kokek ral a tongmi caah HRC sinah facang tun 70 an hlut. Hi an hlutnak ah minung pathum an ra kho. An hlutmi facang hi camp caah si loin a leng ummi pawl caah a si tiah ṭuanvo ngeitu sin in kan theih. Hi hlutnak kong he pehtlai in MBDA ṭuanvo ngeitu Hmangaih nih ကျွန်တော်တို့က MPDA လို့ခေါ်တဲ့အမိဗမာသွေးလှူရှင်များအဖွဲ့အစည်းရပါပြီးတော့အဓိကလှူဒီမှာလာတဲ့ခါမှာလှူရတဲ့အကြောင်းရင်းကတော့အဲဘယ်လိုပြောမလဲဒုက္ခသည်စခန်းတွေဘာညီမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းပဲဆန်စားပါအကုန်လုံးလုံးလုံးလောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့လို့ဒီကလိုရက်ရွာတွေမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းတချို့အိမ်တွေမှာမရဘူးဆိုတော့ကြားသိရတဲ့အခါမှာကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကြတကယ်ဒုက္ခဆင်းရောက်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်လှူခြင်းလို့အခုလိုမျိုးလှူရခြင်းဖြစ်တယ်ကလေးမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်ဆေးဝါးတွေကိုဝဲထောက်ပံ့ပြီးတော့ဒီဟာခါဘက်ကျတော့လာရတာလည်းလိုင်းကြီးမလွယ်ဘူးအဲ့ဒီဟိုင်ဝယ်ကားပဲတက်တယ်လို့ကျွန်တော်ကြားတယ်ကြားတော့လေအဲ့ဒီဟိုင်ဝယ်ကားကိုရဖို့အရေးကိုကျွန်တော်တို့တစ်ပတ်လုံးလုံးစောင့်တယ်ဆန်ရောက်ပြီးပြီမဲ့လည်းကားမရှိဘူးအဲ့ဒီခါမှာအဲဟိုင်ဝယ်ဂျစ်ကိုစောင့်တော့ဘလို့မှမရနိုင်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့နဲ့တွားမှပူးပေါင်းတယ်အဲ့ခါမှာလည်းအစိုးရကိုယ်တိုင်ကလည်းကားမရှိဘူးလို့ပြောတယ်သူတို့လည်းကားမရှိတော့ရှာဖို့အကူအညီတောင်းတော့သူတို့မတွေ့ပါဘူးမတွေ့ရကိုနီးကိုဟာနဲ့ပဲစောင့်ရင်းစောင့်ရင်းနဲ့နောက်ဆုံးကားရောက်ပြန်ရောက်ပြန်နေပဲသွားရတာဖြစ်တယ်လုံးဝကားမလောက်ဘူးဆိုတော့နောက်ဆုံးမှကားရောက်တဲ့အချိန်ကည7:00နာရီမှရောက်တယ်7:00နာရီကနေ7:00နာရီခွဲအထိကိုကျွန်တော်တို့စံအိတ်တွေအားလုံးပေါင်း80ပေါ့နော်အဲ့ဒီအိတ်80ကိုတအိတ်ကို1000နှုန်းနဲ့သူတို့ကတန်သားခတောင်းတယ်အဲ့ဒီအိတ်80ကိုည7:00နာရီခွဲအထိကျွန်တော်တို့မွေးတွေမှာပဲတင်ခဲ့ရတယ်ဆိုတော့ကိုထင်တယ်လို့အများကြီးထူချင်တယ်ဆိုပေမဲ့လို့လဲလန်ခီကျန်းတဲ့အခါမှာအဲတက်နိုင်ဆုံးကျွန်တော်တို့တက်နိုင်တဲ့တပိုင်းတနိုင်လေးပဲဒီကိုတဲလာရခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်အဖွဲ့အစည်းနာမည်ကတော့အမိပမာသွေးလူရှင်များ MBDA ဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Dr. Lun Hong le a hawile nih puicim harnak a tongmi Cawbuk le CCF camp cu pher, chantling, puan, ihphah, chaphiat, hatawlnak, hasi, cauk, cafung, thilsatnak pung ti bantuk an hlut hna. An hlutmi dihlak hi sing 40 le 28,000 man a si tiah kan thawng kan theih. Hi hlutnak kong he pehtlai in Dr. Lun Hong nih ဟိုခုကဆရာကဘယ်ကလာလဲ အဲကရွှေဘိုကလာ ရွှေဘိုကဆရာနာမည်ကျွန်တော်တို့သိချင်ပါတယ် ရွှေဘိုကဒေါက်တာလွန်းဟောက်လွန်းဟောက် လွန်းဟောက်ဟုတ်ကဲ့တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် သိလည်းဝမ်းသာပါတယ် ရွှေဘိုကနဲ့ဟိုအာဘယ်လိုလူခံတာလဲအဲ့ဒါသိချင်ပါတယ် အဲကရစလူခံတော့ကတော့ဒီမှာရှိတဲ့ဆရာဝန်ကိုပေါ့နော်ဆရာဝန်တယောက်ကိုငွေလွှဲပြီးတော့လူမယ်ပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ 5သိန်းလောက်ပဲရရ6သိန်းလောက်ပဲရလူမယ်ပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ ဒါပေမဲ့လည်းတကယ်လူခံလိုက်တဲ့ဆိုတော့ကိတ်တငယ်ချင်းတွေစေတနာသားပါတော့တဲ့ဆိုတော့စုစုပေါင်းသိန်း40လောက်ရတယ်သိန်း40သိန်း40နဲ့2800မောရတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အဲ့တော့အဲ့ဒါအဲ့လောက်ရတော့ကိတ်ကကိုယ်တိုင်လဲလာခြင်းတယ်လေ ဟုတ်ကဲ့ပါ နောက်ပြီးတော့ကိတ်လူမျိုးတွေကိုကိတ်ကိတ်ရဲ့လူကြီးလူကောင်မောင်နှမတွေကိုလည်းအားပေးခြင်းတယ် ဟုတ်ကဲ့ အဲဒါကြောင့်မလို့ခွင့်ယူပြီးတော့ကိုယ်တိုင်လာတာပေါ့ ဟုတ်ကဲ့ နောက်ပြီးတော့လာလူတာပေါ့လေ ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟိုခုကရွှေဘိုကနဲ့ဘယ်ဘယ်လမ်းကြောင်းနဲ့လာလဲ ရွှေဘိုကနေမန္တလေးပေါ့မန္တလေးကနေကလေးကိုကိတ်မန္တလေးကနေကလေးကိုကိတ်လေရင်နဲ့လာတယ်ကလေးမျိုးမှာဒီကားငားတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ ကားငားလာတယ်တအားခက်ခဲတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ ကားတွေကတအားရှားတယ်ကားငားလာခက်ခဲတယ် ဟုတ်ကဲ့ပါ ကားကလည်းကြီးကြီးတယ် Mandalay National League for Democracy NLD Jechu nih Hakha hartongmi hna caah kadan pha 18, tipung 48, tuai 15 le a dangdang thil neknuai deuh pawl tom 61 le facang tun 100 an hlut hna tiah thawng kan theih. Daw Khin Ci Foundation sinin Daw Aung San Suu Kyi nih Chinram chung harnak tongmi caah facang tun 500 bawmhnak a pek i kannih Hakha hi tun 100 an tingco i a rauh hlan ah phawtzamhnak kan ngei colh lai tiah ṭuanvo ngeitu sin in thawng kan theih. Hi hlutmi kong he pehtlai in Chin ramkulh NLD thawngzamhnak le thanhnak lei ṭuanvo ngeitu NLD upa Pu Mawng Er nih. Facang bawmhnak kan hmuhmi hi Daw Khin Ci Foundation Aung San Suu Kyi a nu nih Hakha peng harnak kan ton ruangah bawmhnak a kan pekmi a si. A kan bawmhmi hi tampi a kan bawmh ko nain Laitlang pumpak Chin ne dihlak in a kan bawmh caah Hakha khua a phanmi cu Aung San Suu Kyi a nu bawmhnak hi tun zakhat a phan. Cun Mandalay Zichu in NLD party pawl nih an kan bawmh ve nak hi Hakha caah hin tun zakhat a phan ve. Atu kan ṭhen tikah hin tlawmte cio in Hakha peng pumpuluk hi tlawmpal tlawmpal te cio in kan ṭhenmi a si. CB Bank Foundation, KMA Foundation, GMA Foundation hna i bawmh in kokek rawhralnak a tongmi hna bawmhnak an pek hna. Kum thong le kum 15 August thla ni 24 zanlei suimilam pakhat le cheu PM ah Laitlang lakphak hmuhsaknak khaan chungah CB Bank Director Pu Chum Ling le CB Bank rianṭuantu hna nih pekchanhnak an ngeih hna. Bawmhnak an pekmi hna cu facang pili in funmi tun thongkhat, Korea puan zun 200 le zun 50 le mami pha 80 le pha nga hna an si tiah thawng kan theih. Heaven's Family nih tuten kokek harnak kan tonmi ruangah kan si khawh tawk tein kan cawlcang ve i a voikhatnak ah ngakṭah pawl facang tun 40 kan bawmh hna. Cun beute le khuabe caah blanket, kheng, darkeu, phar le ti thannak pung ti bantuk August thla ni 26 ah bawmhnak kan pek hna tiah Heaven's Family in National Coordinator Lalchuan Moya nih TCP channel ah a chim. Hmailei zong ah kan si khawh tawk tein innsaknak kongkau ah bawmhchannak kan i zuam rih lai tiah a chim chap. Cun Tidim kan unau hna zong tutan kokek harnak ruangah Leibung khua inn sarih a rawk. Kahngeng khua inn 40 le inn riat a rawk i tuhi bawmchantu an ngei lo. Tidim Baptist Church ah an i dor hna. Hakha hi cu nan van a ṭha tuk. Ramkip le khuakip bawmchantu hna nih an i theih hna i tiah a chim chap. Chin ramkulh thilri sunghzatlakmi kokek puicim tuannak in Chin ramkulh ah pumpak inn a rawkmi dihlak hi inn 2666 a si. Buaktlak inn sunghzatlakmi a man hi nuai 2755 renglo a si. Cozah zung inn 30 le inn riat a rawk i sunghzatlakmi hi nuai 279.9 a si. Sianginn 55 nuai 1579.72 man a rawk. Biakinn 28 nuai 1072.5 man a rawk. Lam, lam hi nuai 9998.743 man a rawk. Hlei le luti hor 288 a rawk i hi nuai 10086.265 man a si. Lei le cinthlaknak lo hi eka 9,797 a rawk i nuai 2475.44 man a si. A rawkmi le sungzatlakmi a man dihlak hi 28,247.578 a si tiah Chin ramkulh cozah nih August ni 21 thawngca an chuahmi ning in thawng kan theih. Chin ramkulh ah a fak bik a rawkmi cu Hakha peng a si. A changtu ah Paletwa peng a si. Inn le lo a rawk pin ah lam le sur fak tuk in a rawh ruangah khuami harnak an tong khun. Khuami le zatlangmi lawng si loin bawmchantu bu zong harnak tampi an tong tiah thawng kan theih. A vui hleikhatnak Chin ramkulh caanhmaan tonpumhnak an dih. Kum nga chungah upadi pakul an fehter khawh. A voi hleikhatnak Chin ramkulh Hluttaw caanhmaan tonpumhnak cu August thla ni 17 ah an tuah i August thla ni 25 ah tlamtling tein an lim. Atu tonpumhnak ah an fehtermi upadi hi kum nga chungah upadi pakul an fehter khawh tiah thawng kan theih. Atu Hluttaw tonpumhnak ah ṭuanvo ngeitu Minister le Chin ramkulh cozah bu nih an sermi ni upadi pakua chuahpinak le upadi a hran Commission pahnih fehternak an ngei kho. Cu upade pahnih cu Chin ramkulh Social Service upade a hran le Chin ramkulh lam le hlei remhmi upade a hran an si. Hmunkip kakip in TCP thawngpang an zohtu dawtmi unau nu le pa hna, TCP thawngpang na kan zoh caah lawmhnak tampi kan ngei. Tuzan thawngpang chimnak cu mah vial in a si lai. A rauh hlan ah kan i tong ṭhan hna lai. Pathian nih a ṭha bik in thluachuahnak in pe ko hna seh.